panjaké sida pikolihang. Bapangkan ci. Takonin lah sanggah, Cak. Racun. Tuh, makanya itu cang orang lebih baik cang suud. Yang di hari kemerdekaan ini kita putus. Saya tidak bisa melanjutkan hubungan ini dengan kamu. Langsung cang ngeling. Siap lu, Bang, kuluk masih siap. Tuh, nih, kokak, kokak, bini ini. Betul masih ini. Masa kuluk masih siap? Tuh, langsung cang putuskan, langsung cang suud. 10 tahun yang sia-sia. Gitu, cang langsung cang majalan uling umah, cang uling ke Kuta, dekat Negara, cang majalan, Kak. Majalan, Kak. Majalan, sebat kena cang di jalan. Aduh, majalan, cang gini, cang gini. Nyai keras, nih. Bobok, nih. Masa majalan, udah. Nak pasrah, apapun terjadi, orang pasrah tuh bebas, kan? Benar. Majalan, cang uling Kuta ke Negara, sing singgan, sing ada anak. Cang di alas cekek di Negara tuh. Oh. Ada punya nyuh. Benar. Dia punya nyuh tuh. Benar. Itu pecah nyangkut. Sakit pasangnya nyongkok. Masa salah istirahat nawang nih. Begitu? Magending cang itu nawang, Kak. Lagu Dék Ulik tuh. Kéngkén tuh? Ini baru tuh. Kéné gending nih. Nah, itu baru gending, coy. Selamat tinggal masa lalu. Né suba ngaé kendai menadu. Apa mau ngebelah? Apa mau ngebelah? Oh, kadang ulung, ulung. Ulung punya nyuh, eh? Ulung punya nyuh, mirip to blak. Batis ni apa? Sing tawang nak nyamplek kéné blak. Alu, alu, alu. Yén orang kotona buron, tidak benar. Orang jemur tidak benar. Ikut, ikut. Tagel, Mak, eh. Aduh, cang takut nepuk empas kotona. Langsung cang ngene. Apa ini? Iya, balen jangan lu kedut-kedut. Mak, kayu kaplok-kaplok, kata nyai. Oh, pasti balik. Jejak, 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 yo. Pasti apa? Nak nyekel napas, asalnya Kak, marah bisa nak kedut-kedut ngono. Kedut-kedut. Kedut-kedut. Apa tuh? Oh, tuh, wat gedé ini tuh. Oh. Begitu kéné, Cang. Napi niki matangi nggih, matangi tiang takut niki gitu, Cang. Apa gitu? Matangi nggih, yén niki buron, tiang nggih meliara niki gitu, Cang. Oh, oh. Yén niki jelema, yén niki nak istri, tiang nganggon nyama. Hah? Yén nak lanang, nggih tiang nganggon kurenan gitu, Cang. Siapa itu? Bocah langsung sret. Malu. Apa itu? Lantas ring margi. Ketut Lindra. Ketut Lindra. Nyoman Sadia, Nyoman Sadia. Né raga ngapa tarik, né raga ngiringan. Semeton sané polih wawatané sida mamargi. Siwi apa, Madé? Mewakilinya itu. Né leluhur beli putra. I Nyoman Sadia. I Nengah Reduk. I Nyoman Semadi. I Ketut Sastra. Ya, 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 ya. Ampun, Ibu Pak, sampun. Ngiring alon-alon dumun dudonan, mangga. Bawa margi kan? Ukuran atap nih. Mereka katrek nih, berkumpul gitu. Nah, kalau di YouTube nih. Aduh, YouTuber. Lah, kan ke YouTube ini. Wani ini kalah. Widiari, Widiari. Nengah Regung. Seka gong pragina, seka gong mangda naba berganjur santukan puniki pelen ngider. Sapunika taler ring seka angklung mangda nabuh angklung. Seka angklung, seka angklung, menawi tiang mangda nabuh seka angklung santukan puniki pailénan mider. Sekah istri mari jebos puniki ring sisi kaume. Sane sampun kamargiang, durus mundur dumun nggih. Mundur, ngambil genah ring sisi kangin. Oh, kandang ya disengin, disisin. Bedik. Ya, ani, pedagang ingko, ah. Ingko ujang itu. Megae ngecet nih merado, aduh pasuh, sangat. Itu sedia, ah. Ayo, balik. Jumah mau ke lomba. Masih ada dompet bakat. Serati tunas titiang mangda muat drikeh driki ring balé pamujan. Tikeh pakebat anggén ring pamujan puniki buat driki. Thank you.